Nyob zoo nawb phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj muaj sij hawm coj kuv tus nyab wb mus tab laj los snow tas mas lub ntuj ntshiab ntshiab huv si mas zoo tshaj plaws li na yom. Kuv yuav los tham hais tias lub plaub hlis vas thib 8 no mas yuav muaj uas dab noj hnub no na. Ces tej zaum peb yeej puas pom hauv Facebook thiab YouTube thiab qhov txhia qhov chaw los yeej tawm tag lawm hais tias yuav muaj dab noj hnub no na yom. Peb cov laus thaum ub ces peb yeej tsis paub hais tias dab noj hnub no yog dab tsi tiag tiag. Txawm yog niaj hnub nim no los kuv ntseeg hais tias peb cov laus yeej tseem tsis tau paub li thiab hais tias dab noj hnub yog dab tsi. Ces ua hais lug cov tawv dawb lossis Meskas lawv hu tias solar eclipse no yom, ces yog uas lub hnub thiab lub hli los mus sib tshooj ua ke lawm na. Ntev ntev xyoo mam li rov qab muaj ib zaug li no na yom. Raws li kuv pom lawv muaj ib qho es lawv tawm hauv hais tias yog 375 lub xyoo mas nws mam muaj ib zaug zoo li no los yog 100 xyoo tej ntawd nws mam muaj ib zaug dab noj hnub li no mas yog xyoo no, xyoo no lub sij hawm thaum lub plaub hlis vas thib 4 ntawd mas yog peb lucky kawg na, peb lucky peb nyob rau lub sij hawm no peb thiaj li pom dab noj hnub os, lossis peb thiaj li pom lub hnub. Ua li peb Hmoob hais niam nkauj hnub txiv nraug hli los sib ntsib ib zaug tiag tiag, los sib hnia ib zaug tiag tiag, los kiss ib zaug tiag tiag mam rov qab sib ncaim mus li ntev xyoo, caum xyoo, pua pua xyoo tom ntej mas mam rov qab los sib ntsib dua na yom. Mas yog ib qho tshwj xeeb thiab yog ib qho es zoo tshaj plaws uas peb tiam no peb muaj sij hawm peb muaj hmoo, peb rov qab los pom dua lub sij hawm zoo li no na yom. Dab noj hnub no mas hais rau peb cov laus hais tias tsis yog dab noj hnub os, peb cov laus peb tsis paub na. Cov lawv paub ntaub paub ntawv lawm no ces lawv yeej paub hais tias dab noj hnub yog dab tsi tab sis qhov no ces kuv hais rau peb cov laus tsis paub ntaub paub ntawv, dab noj hnub dab noj hli tej ntawd na yom. Yog tias muaj tus dab tiag tiag noj lub hnub lub hli ces, lub hnub lub hli ces yeej tsis tawm li mas yom, yeej ploj li lawm yeej tsis muaj tshav ntuj thiab yeej tag li ntawd tab sis nws tsis yog li ntawd tab sis peb Hmoob tsis muaj ib lo lus yuav coj los tham ces thiab los hais kom meej tshaj qhov hais tias yog dab noj hnub xwb na yom, los yog lub hnub lub hli los sib tshooj lossis lwm lub ntiaj teb los tshooj lub hli lawm na yom ces peb thiaj li tsis pom kev lossis thiaj li tsaus ib nyuag pliag ib nyuag pliag li ntawd na. Ces yog li no peb tsis muaj lwm lo lus hais ces peb thiaj tias yog dab noj hnub lossis dab noj hli no na. Tab sis nco qab ntsoov hais tias lub plaub hlis vas thib 8 rau lub sij hawm uas qhov chaw es lub hnub lub hli yuav los ua ke ntawd ces nyob rau yav qab teb pib kiag nram Texas los mus, nram Texas los mus rau Tennessee, los mus rau ntau lub zos kuv nco tsis tau li. Tab sis yog nej cov hluas nej yeej pom pom nyob rau hauv YouTube, Facebook lawm no ces nej yeej pom thiab paub hais tias yuav los rau qhov twg no ces thaj tsam no ces yuav dub nciab na, thaum los mus sib tshooj kiag ua ke tsaus nti ces dub nciab na. Ces me kab me noog ces yuav quaj nrov xiv thaum ntawd tib pliag li 4 nas this tawm xwb ces niam nkauj hnub txiv nraug hli yuav rov qab sib ncaim dua yom. Yog muab hais los txog mas tu siab kawg thiab las yom, ntev niaj ntau xyoo caum caum pua pua xyoo mam los sib ntsib tab sis li 4 nas this tawm no xwb ces rov qab sib ncaim kiag ces rov qab mus tag ib sim ntev ntev lawm mam rov qab los sib ntsib dua na yom. Mas kuj ntev niaj ntau xyoo kawg xyov peb yuav tsis muaj tsheej yuav tsis muaj lub sij hawm yuav rov qab pom dua ib zaug li no na. Es nej leej twg xav pom solar eclipse lossis xav pom dab noj uas hnub rau lub plaub hlis vas thib 8 thaum tav su 1 moos rov yav na, los yav qab teb ces yog 1 moos 55 rov yav os. Tab sis hauv peb me xeev Minnesota no ces tej zaum yeej yuav yog li 1 moos 55 mus rau 2 moos ntawd los kuj tsis paub thiab na. Rau qhov pem peb no sij hawm nws qeeb lawm thiab yom, nws qeeb ho nrad sij hawm nws ceev zog lawm thiab ces tej zaum peb kuj yuav pom thiab. Tab sis peb yuav tsis tau qhov tsaus ntuj li uas li lawv hais ntawd vim rau qhov peb nyob deb zog ntawd, tab sis peb yuav pom qhov hais tias zoo li huab los laum hnub lawm na. Peb yuav pom qhov tias zoo li cov huab tsaus tsaus los laum lub hnub es yuav tsaus li ib pliag qhov ntawd, li 4 nas this tawm no ces nws mam li dhau mus lawm. Tab sis pem peb yav qaum teb xeev Minnesota los sis yav qaum teb no mas zoo li no thiab na. Yog tias hnub ntawd yog tias tshav tshav ntuj no mas peb thiaj li yuav paub hais tias yog lub hnub lub hli los mus sib ntsib rau lub sij hawm ntawd na. Yog tias peb lub sij hawm ntawd no yog hais tias niag pos pos huab, yeej pos pos huab es zoo li yuav los nag los sis zoo li yuav los snow no ces peb yeej tsis paub hais tias xyov nws los nws thaum twg los peb yeej tsis paub li, rau qhov tias yeej tsaus nruab hnub hmo ntuj ces peb tsis paub na. Yog tias tshav ntuj no ces peb thiaj li paub hais tias ok, tej zaum yuav yog dab noj hnub lawm na, los sis lub hnub lub hli, niam nkauj hnub txiv nraug hli los sib ntsib ib zaug dua ib zaug ntxiv es rau peb tib neeg pom. Es yog ib yam tshwj xeeb kawg no, yog nej cov xav pom xav saib no ces yuav tsum mus yuav cov iav es zoo zoo coj los saib os. Txij li lawv cov tib neeg txawj tib neeg ntse mas lawv tsis pub peb saib tsam ua yus qhov muag dig tej ntawd no yom, lawv tsum muaj ib co iav special coj los saib na. Yog nej xav saib ces koj cia order lawv cov special glass, sunglass los sis special glass ntawd coj los saib os. Tom Walmart kuv saib lawv muaj tab sis kuv tsis paub tias inside tab los Walmart puas muaj tab sis lawv muaj online, yog nej xav saib ces mus yuav na. Cov nej cov yuav nyob yav qab teb na, yav qab teb rau sab teb chaws Amelikas no ces nej mus yuav ces lub sij hawm ces saib na, peb yuav pom lub niam nkauj hnub txiv nraug hli los mus sib ntsib rau lub sij hawm ntawd na. Ho peb nyob rau sab Asia ces tej zaum tu siab peb nej yuav tsis pom na, nej yuav tsis pom tab sis cov neeg txawj ntse lawv yeej yuav thaij txhua tsav txhua yam tso rau hauv YouTube, Facebook qhov nuj tawm ces peb saib li qhov lawv thaij tau los xwb, qhov ntawd nws tej zaum nws yuav xej rau peb rau thiab yom. Yog peb tsis muaj iav zoo zoo mus saib ces peb yuav saib tsis tau thiab. Luag tej neeg txawj ntse los lawv yeej tsis pub hais tias peb cia lam yuav mus saib li no no yom. Luag tej laus yeej ib txwm hais tias peb mus saib tsis tau, peb Hmoob los peb yeej cov laus yeej hais tias peb mus saib tsis tau thaum dab noj hnub zoo li ntawd, dab noj hli los peb mus saib tsis tau thiab. Yog li ntawd, kuv thiaj li hais tias muab coj tham rau peb, yog peb cov tsis tau paub thiab tsis tau hnov luag tej neeg txawj ntse no hais thiab tsis paub hais tias lawv hais dab tsi no, tshwj xeeb kuv hais rau cov laus es tsis paub ntaub paub ntawv lawv tsis paub na, ok. Es yog lawv xav saib no los kom lawv mus yuav iav thiab npaj siab saib rau lub sij hawm ntawd thiab npaj siab tos seb lub sij hawm ntawd puas tsaus ntuj li lawv hais tiag thiab. Nej nyob depend seb nej nyob rau thaj tsam es puas ze rau qhov es niam nkauj hnub txiv nraug hli nkawd los mus na, nkawd los mus seb los mus nkawd yuav los mus ua ke seb tsaus ntuj npaum li cas thiab haib npaum li cas na yom. Mas kuv tsis paub rau qhov tias kuv nyob deb lawm, tej zaum peb kuj yuav ua li kuv hais tag hais dua, yog tias peb yog tsis tshav ntuj no ces tej zaum peb kuj yuav pom ib pliag thiab, tab sis yog tias peb lub teb chaws no ces yeej pom pom huab, yog tias lub sij hawm nws pom pom huab ces peb yeej tsis paub hais tias xyov nkawd los nkawd thaum twg, peb tsis paub li rau qhov tias thaum pom pom huab ces ntuj tsaus nti xwb ces peb tsis paub hais tias xyov nws yuav zoo nws li cas na yom. Yog li ntawd, es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nej twb los koom koom kuv thiab nej los txhawb nqa kuv thiab los coob kawg li. Es thov nej pab subscribe kuv thiab pab tiv tas thiab pab tsa tuab teg thiab yog nej nyiam no los pab share mus thiab kom sawv daws ho paub thiab ho npaj txhij hais tias ok, lub 4 hli vas thib 8 thaum tav su dua ntawd ces dab yuav noj hnub na, dab yuav noj lub hnub lossis niam nkauj hnub txiv nraug hli yuav los sib ntsib ib pliag li 4 nas this tawm no ces nyias yuav mus nyias rau lub sij hawm ntawd na, ok, ces yuav ntev heev peb mam li yuav rov qab pom dua. Koj thiab kuv peb cov no ces peb tsis muaj sij hawm yuav rov qab pom li lauj cov phooj ywg sawv daws lauj. Ntshe peb tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv uas xeeb ntxwv xeeb ntxwv xeeb ntxwv pog tom ntej mas thiaj li yuav pom los xwb, ho koj thiab peb ces peb tsis muaj sij hawm yuav pom dua. Lwm yam mas tej zaum peb yuav pom tab sis niam nkauj hnub txiv nraug hli los sib ntsib li no ces peb yuav tsis pom ib zaug li lawm na cov phooj ywg sawv daws. Es zoo siab rau nej txhua txhua tus los caum kuv, peb mam sib ntsib dua na, bye bye.